nikhe niyeka amehlo wami ke guys babomvu athini kumandini namhlanje ndiyasela mna utywala buyanxilisa walala unxilile uzawuvuka ngomso unebhabhalaza i-common sense leyo ningazenzi clever bakwezi comments ngathi ningogqirha bamehlo but ke asikho lapho namhlanje guys xa uphaphatheka usuka ngapho utsala imixhadi uzofundekela ngento ndimthanda nalo bhuti u-expect uba makuthini mhlawumbi befama ndithini ke ngoku mna pafama ndiza kuwe ndizozicengezela uba ndingumntu orayithi mna nto ndicela undithande hafu utsekirhaso wena nzobobhanxa mna undithanda foni good for you andingomntu kawonke kakade fonini yona bubbly personality mna ijana yo-social butterfly ngaske nindiboleka lixesha ninalo qha niliwestani menibhala i-think pieces ngomntu eningamthandiyo nomthanda understand nalani manithi nibadala kangaka ningakwazi udistansa ebubhanxeni ebungekho tailor-made for nina nasetreyinini mos kwakuba kwela courage ukungenela kulicawe soze uveza zimenxe zabazalwane suka phasi uyofundekela kweli kudlalwa kulamadayisi kutheni tshaya intsangu nje apha because bayayazi uba yondawo yabo leya abanowagqiba kweza zimenxe yho umntu angadibani ne-okap entanyeni apha kwi-social media ke kukho laa bhathini ithi block ndiyayi-abhyuza ke mna ke leya ifunction yho inoba i-block list yam ipaka ko-20-25 k mos ndibhlokha nefemeli mtshana andifuni kwa ezazimenxe ufika zikhala ngoba I love you great kwi-comments xa ndingena kwiprofile yakhe una-7 friends akanayo ne-profile picture qonde pew beke waqamza sam lo yablockwa i-main account ngoku uzon-overdosa nge-fake love kwezi comments tech block rhali yomurhu yasekwelerha mna zange ndize ngezabhasi zasestock road kule Cape Town but ke asikho lapho namhlanje guys kaniyekeni ifok ndoqabula nisalibele kuqondiswa into yoba ndisike nda-invayithwa kwi-Duke on Flick.